KCS president lo, itum amen lo. Neli kan ke, pini Tezpur ke kan ke, 2017 aningkan si kevang, like, HS pen vanglo, neli by 2022 an, vang kan lo, ningkan pho, itum isi kami, neli ke pon active ho, kali, PSA lo musta, pini chera musta, mohai tum, prank kan ije pon itum GS lo, alang itum si just kasi, di, masam, kali pini arpu so si kan pon. Pon active ho, kali, seta, lapu ison soni seta, tekan kecherak dolo, lapen, neli kaningje pon itum da, pon belajar ni orang. Just non isi ini kerja menentukan ke man, ke bang di, freshers day ma. Itu man sini isi ini. Kardom, neli men ke Sami Monica Kharti, neli ke hem ke lake Kaziranga pen Sungai. Neli HSLC kepass lake Little Flower High School pen, lapen HS kepass lake Delphi Junior College Bishnupur pen, lapen non neli charli-ikbom ke Doctor College along, BA first sem, honours ke lake English. Alangli non topper alangli kami pun kita. Alangli kachethan iklo alangli Kaziranga pen kevang di. Kali Kaziranga pu amen ke konat pen alangli kelong di, ilitum Karbi do-ik lang di Kaziranga, pen konat pen alangli kelong di Kaziranga pu amen. Kaziranga. Kazir? Ronghangpi kali abang dei. Akur lar phak dei konat. Kali lagi tadi ke, nangli hobby, nangli ningkan asai, nangli ningkan asai adi lo keklem di, kalau dam nangli lo charli di, keklem asai nangli keklem nangli hai nai. Dance. Dance kuri. Ikan ni nai, ikan ni, ikan ni tu. Lanjut di. Tahu ikan ni nai di tahu, betul lo. Nangkan pi mo nangli ningkan ko oila ko ni ha. Kan pidet po di. Sai te alangli lun tok piji ma, lun nangchongvai longle anta. Di, lun nangli te pachongvai longle. ke. Lapen neli kamatha ateng nelitum kadokave Karbi ekta kedo atum anta neli chinine le chita. Kachechini chethek atum hake chechini la he. Sitame kachechini pu hala kaike ason angthun kipi pon ke itum avedet ha. Alanglitum kedo. Alanglitum ke labangso WhatsApp, non ke WhatsApp pu apor lo, WhatsApp alongsi hala kadokave atum aphan anta bi pon-eji, pachini-eji. Ha Kolkata kedo abang sitame chini-etlo, alam ke, Diphu nangkeplang alam ke, ha Bangalore kedo atum abang ta bang chini-etlo, lapen alam phi-ode. Sakuri advertisement kapaklanglo pulo tangte boreng avarsai alam kapaklanglo pulo tangte latum kedam lo lo pachipiji. Amatsi alanglitum ke boreng avarsai ta hala le pu he kiri berekji aphanta akenang avedet di hake. Athema hala dak si latum kelong lalo. Non ke jode lason boreng avarsai do ta ho. Jokdunnon, jokdunnon, jokdunnon. Ron, itum ke chinilo, Manipur aron ke non anta bang jujena. Pu an aron angbong ta bang throk nang-undun di latum ke, UPSC. Bang throk UPSC bang nang-undun. Ilitum ke thang aron ta avelo, ilitum ke ning arong pensi kedolo, avarsai ta mepiklo, di Tezpur alongsi pu an mo pen abangphutin si anut, anut, anut si kaningjelo, Tezpur ke areng alok pen pupu, conducive environment for education pusi pulo. Conducive environment for education pu along ke ilitum chodengdun thek nangpo. Lake lahelo, ne rirseng akai rengtik ahutsi ne kai atiri chepathirji pen lahelo. Lasi, ilitum aphan labangso ahirjume nangkepi ahut ilitum kachodengdun nangji akenangsot. Bang alam ta chethan nangne, chepangbar nangne pusitame chepangbar nangkok ke ladak helo jo. Lasi ilitum ta alanglitum ason kacharlidun ra kapaphrangdun thekji aphan. Dak Tezpur Karbi Lo Charli Asong 2008 kesengcheng aningkan pensi neli kacherapdun bole kali sita, hala kesengji aphan ta neli alongsi vang. Halason Manik Phangcho pu do. Manik Phangcho neli along vang kesengji aputhak seng me ma seng nom nangchingvai do. Halaso ahut abangke alang nangthan tangte bang koi bak si do pusi pu hai. Lapen aphi abangke neli sengnoi pulo senglo. Lapen ako aphi thu abangke neli non pen batai pho ano ke bang. Dak nangkedun. Si batai tin ke bang, batai tin si ladak abangke kacharli osomar bai abang nangkebat. Ta penang an abang chelang abangke chelang mesenlo. Lapen penang an kacharli osomar aphai ta nangbatlo. Lapen pindeng, sumpo, jutang, jubat, porom, puthi labangso kirimji aning kehang labangso angthek jing thekanglo. Lahelo kemenei neli ning karongnei angthek abangke. Si la-an society along kaprek kaprek kacharli osomar atum sita lason jongsi, lason freshers meet ahut, Karbi ajutang, Karbi alam, Karbi atomo, Karbi akilun kekan paklang pen haladak Karbi akhei osomar atum kesung keboi alam chethanponlo pulo tangte, kevangjilang arni abangke la-an society meji. Si ning arong parlo pini dak theklong abang. Kevang batai tin si nang dak aphai nangkebat ketheklong. Pen alon kedo nangtheklong, pini an abangke alon dopiklo. Si ako la-an chot kali pini latum chepaduk abang lahenlo. Akhei kaprek dak Boro, Mising, lahai atum anta kehangpon do. Sala student organization kehangpon chot alam kali. Kilun kekan a-group anta kehang si dak nang participate dunlong abangke me-o alam lo. Si neli ahin pen GGKSA dak Tezpur aro atum aphan, GGKSA pusi puthu. Dak TKSA. Tezpur KSA atum aphan ning aklong pen kachoro kapajir ke lahelo. Pen neli alangtum athang lamchak pimove puvoiphit sitame, alanglitum Karbi ajutang, Karbi ajupat, Karbi alam aki labangso kecharli along alanglitum neliphan kopima ya abidi sore nangkehangji, neli kaiketa abidi sore abangke pidunji. La-an chotlo neli lamchak. Non ladak lo kacharli, penang an akesung do, alangtum pen kedo kethak. Lasi Karbi Bhawan kopine laso al kesung aputhak nangli kehai Doctor Tuliram aphan than. Laso aputhak abangke heno mepik alam lo. Neli ke chakang thip le un-e sita alanglitum dak kacharli osomar atum jongsi arjap pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM along damnang. Ladak isi Karbi Bhawan akenangsot do pu jongsi alanglitum jongsi chepeng pulote neli ta dunji. Damrapet lo nang. Pulote neli ke nangpipo ke pek pu ne ji ke. Ta kehang along cherapponpo. Dei. Dei. Dei ba. Lapu-an jolo ke dei. Ilitum Tezpur Karbi Student Association pen Kechengsi nelitum chepachinilang, nelimen lake Serja Enghi. Pining suri ni reng kora phli, pining kora pho along maiphu arpusi neli dengponbom. Lapen pu neli arvi nathu itum a-ni Rengsilin Ronghangpi itum a-AGS. Lapen ako itum akorte Malongki Teron itum a-AGS lo alangli ta. Lapen lapu ke itum akehai Donsing Teron alangli ke itum a-General Secretary. Lasi kechengsi pini amei itum kedopon lake Tezpur Karbi Students Freshers Social cum Annual Meet. Lake nelitum aningkanvang tame palonbomlo. Lapen laso abangke nelitum initiative kehungpon ke Tezpur Karbi Student Association penlo. Lasi itum dak Karbi Tezpur along kaporhi atum aphai tame do-olo. Arta ke-ong ason thaksi nonke teenage pu arta lo. Arta theponbomlo, kecheng ahut ke bang ingkoi. Nonke itum survey kehum tang ateng pute bang pharo kethom abat ta kelutlo. Ning arong parpiklo. Lapen ason thak Tezpur pu isi arongsopi lake, mai jok tame kevang ate lake, ning kedok nai havarlo lake. Lasi nelitum student aphan tame itum KSA pen tame itum motivate ingtung. Ladak vangtha, ladak kacharli kaporhi di mesen. Lapen kaprek kaprek avarsai tame dak Tezpur University do, Tezpur Medical College and Hospital do. Lahai kacharli adim tame lake kemesen adimlo. Lapen ladak itum kenangsot laso apherangke pen itum kaparjunji alamthe kelang-lo. Nelitum aphai tame nang-ongbomlo. Once me itum Karbi anatthu asapso itum keduk mate kadure do. Kenangsot lake PGRN ador keso. Lapen PGRN ador keso, lapen room bhara ador keso, lapen hostel fees, lahai ador keso pen chok, kone kesung itum do. Lasi itum Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum KSA pen kachingri kangtung lahelo. Nelitum aphan ning keme pen, kamatha pen, nelitum aphan isi a-hostel, Karbi hostel nangpipon, mate Karbi Bhavan nangpipon lote itum aphan akerap thepikji. Lasi lahenlo itum akachingri, lapen itum a-short introduction lo. Lasi pini a-freshers along itum ning arong parpiklo. Akehai itum a-Louis Sarpo, itum a-Chandra Sing Kro, maiphu Karbi Cultural Society, KCS, lapen ason thak alangli along nangkedun, alangli sangho atum an me choro parpiklo, alangtum dak nangchetongdun apot. Lason thak itum a-guest of honor, aman kethe itum akhaipi Kharling Tokbipi, ACS, Inspector of Taxes. Lapen ason thak itum along nangchedun thu Ma'am Maggie, itum akhaipi Ma'am Maggie, alangli tame nangchetongdun pen jok itum aphan ardi nangpi-un-olo. Itum aphan lam keme than mum pon pamikalo. Lapen lason thak pini itum freshers kapalon along athepi kehum pon Irseng atiri pu. Ladak laso atiri pen itum kepudam helo, itum athepi pudam helo, itum Lirseng akai rengtik ho itum kachepathir nangji, itum atiri kachepathir pamika nangji. Laso alamthe hum pensi itum aphan jumesen jumesen alam than ponlo, lapen itum ning arong parpiklo. Lapen ason thak itum freshers kedeng mi hada mi itum mesen pen denglonglo. Lapen ason thak itum along advisor atum chetonglo, lapen senior student atum chetonglo, lapen si itum arleng ongdung aphai chetonglongsi itum amei mesen pen pini chenonglo. Kardom.